Комиын том улов водзмӧстчӧ уна туйвизьын: удж, творчество, спорт, наука, патриотизм. Канму отсӧгӧн. Шуам, апрель 30-ӧд лунӧдз позьӧ ыстыны заявка «Росмолодёжь» грантӧ ордйысьӧмӧ. Проект пӧртӧм могысь 18 туйвизь серти том йӧз вермасны босьтны миллион шайтӧдз. Ухтаса олысь Анастасия Калько мӧвпалӧ нуӧдны «Игры Коми» мультиспортивнӧй фестиваль. Та могысь и кӧсйӧ пырӧдчыны ордйысьӧмӧ. Фестиваль состоит из двух этапов. Фестивальын кык этап. Медводдзаыс онлайн, бӧръя тшупӧд мунас став республика пасьтала. Кык киберспортивнӧй дисциплина серти. Бӧръям 40 мортӧс. Найӧ локтасны Ухтаӧ, ворсасны тані компьютер сайын, сэсся лоӧ лазертагын раунд. Нӧшта ныв кӧсйӧ содтыны и FIFA 24 ворсӧм аслыспӧлӧс выль пӧртӧмъясӧн. Кольӧм во Комиысь том йӧзлысь 33 уджтас вынсьӧдіс том улов делӧяс нуӧдысь федеральнӧй котыр. Республикаса водзмӧстчысь ныв-зон мӧвпъяс пӧртӧм могысь кыскисны 20 миллион шайтысь унджык. Регионын правительство ёна отсалӧ том йӧзлы. Правительство Республики Коми в этом вопросе готово оказывать и оказывает нашей молодёжи всестороннюю поддержку. Например, молодые люди, пожелавшие выиграть грант, могут обратиться в школу социального проектирования, которая была специально создана при Комитете по молодёжной политике Республики Коми. В этой школе участники получают полное сопровождение своих проектов от идеи до подачи заявки на грантовый конкурс. Нӧшта «Росмолодёжь» гранты нуӧдӧ конкурс абу коммерческӧй котыръяслы, кӧні водзмӧстчӧны патриотическӧй велӧдӧмын. Та могысь мӧвпалӧны урчитны матӧ миллион да джын шайт. Анастасия Хлобыстова вит во нин уджалӧ Коми Республикаса Герой Анатолий Хлобыстов нима военнӧй тактическӧй ворсӧмъяс федерацияын. Грант отсӧгӧн ань кӧсйӧ велӧдны челядьӧс медводдза военнӧй дасьтысьӧмӧ лазертагысь ворсігӧн. Мой проект направлен больше на молодёжь, военно-патриотическое воспитание молодёжи. Менам уджтас кыскӧ том йӧзӧс патриотизмӧ, шусьӧ «Защитим Отечество вместе». Мӧвпала нуӧдны лазертагӧн тренировкаяс кыкысь вежоннас. А ӧтчыд тӧлысьнас ми кутам ветлыны «Легион» полигонӧ, мед петкӧдлыны кужанлун. Вермас лоны, мый республикаса Герой Анатолий Хлобыстов чойлӧн уджтас вермас. Сэки унджык ныв-зон кутасны оз сӧмын лазертагысь ворсны, а пыдісяньджык пырӧдчыны торъя военнӧй дасьтысьӧмӧ. И тайӧ проектъяс сӧмын ичӧт пай, мый вермӧны петкӧдлыны Комиысь том йӧз. Молодёжь в Республике Коми активная и искренне стремится сделать жизнь в нашей республике лучше. Я желаю молодым людям, которые уже реализуют свои проекты, успехов и не останавливаться на достигнутом. А тем, кто пока только думает о том, чтобы попробовать себя на этом поприще, брать с них пример, не бояться и действовать. Босьтны став позянлун. Шуам, Ухтаысь нывъяс шыӧдчисны отсӧгла социальнӧй уджтасъяс школаӧ. Ӧд том йӧзлысь бур мӧвпъяс позьӧ пӧртны олӧмӧ оз сӧмын «Росмолодёжьлӧн» грантъяс весьтӧ. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал.